Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 3 dap ba masat 27 dap dung ginra, Ulangba ginwang, Laika Zupja mare lahta Kumhpya kawng kaw April shata praw 6 ya shani, 11 aten daram hta Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myen Hpyen Gumshem Dap, Tamma 8-8 hte Sakakha 15, Khalaya 121 pawng hpawm n-gun 200 grup yin lawm ai hpyen hpung ni gaw, Munghkawng Myen Hpyen Gumshem Dap kawn, hpyen mawdaw mali hte Maji Gung Myen Hpyen Gumshem Dap de hpyen n-gun jat nna, hpyen lang rung rai malu masha sa lung wa ai kaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn gasat poi byin wa ai re lam, shawng lam shiga kaw na chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 2 dap ba masat 20 dap dung ginra, Danai Lidula Mayan, Lawa mare hte Dumbung mare lapran, Hkinru pa kaw mung, April shata praw 5 ya shani, 12 manit 34 aten hta, Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myen Hpyen Gumshem Dap Khalaya 238 n-gun 60 grup yin lawm ai hpung ni gaw, Lawa Lagawng mare kaw nna Hpahka pa ntsa kawng hku, Hkinru pa de shang chyinlau wa ai majaw, KIA hte KPDF pawng hpawm hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai kawn, gasat poi byin wa ai re lam na chye lu ai. Gasat poi byin ai hta Myen Hpyen Gumshem Dap maga na si hkala hkrum ai lam nga ai rai nna, Myen Hpyen Gumshem Dap ni mung mare masha ni nga ai mare makau grup yin hkan du hkra, laknak kaba hkrum mara gap shadam bun ai majaw, mung mare masha ni hkra hkala hkrum wa na hpe ginra masha ni hkrit tsang nga ma ai re. Dai Myen Hpyen Gumshem Dap Khalaya 238 hpyen n-gun 60 grup yin lawm ai hpung ni gaw, April shata praw 4 ya shani, Myen Hpyen Gumshem Dap Khalaya 298 dap kawn pru wa ai hpyen hpung ni rai nna, kam ai shimbum lam maga hku na, Lidula Mayan hkan, chyinglau shamu shamawt hkawm ai hpyen hpung ni re hpe mung matut na chye lu ai.